Prynawn da, croeso prynawn yma i'r digwyddiad yma. Na i aros cwpl eiliadau rhag ofn bod yna rhai bobl yn hwyr yn cyrraedd yn ôl ar ôl diwrnod prysur yn yr ysgol. Felly, nhw'n i ddisgwyl 10 eiliad bach, 20 eiliad cyn dechrau'n iawn. Ffwrdd â ni. Felly, eto, croeso prynawn yma i'r briffio'r mynoleb newydd ar gyfer y Gwyddoniaeth Integredig gradd unigol, gyda fi, Deian Jones. Heddiw dwi'n mynd i dywys chi trwy yr fynoleb newydd yn pigo rhai darn allan dwi'n credu fydd yn bwysig iawn i chi, a gobeithio fydd gan chi dealltwriaeth llawer cliriach o'r cymwyster newydd erbyn diwedd yr digwyddiad. Felly, eto, diolch yn fawr iawn i chi am ddod heddiw. Dwi'n gwybod mae'n ddiwrnod ofnadwy yma'n De Cymru, gwynt y glaw, so gobeithio bod chi wedi cael diwrnod golew eich hunan, a bod chi ddim wedi bod ar dyletswydd allan yn y tywydd yma heddiw. Ond diolch yn fawr iawn i chi am ymuno efo ni ar ôl diwrnod hir yn yr ysgol hefyd. Felly, peth cyntaf dwi eisiau mynd dros ydy chydig bach o rheola am y digwyddiad heddiw. Felly, mae hwn yn recordiad, a mae'n ofynnol i'r cyflwynydd wneud y recordiad sain o'r digwyddiad hwn. Dell rheoli yw hwn i sicrhau y gall cybac ddangos ei fod yn cydymffurfio ac amodau cydnabyddiaeth y rheoleiddwr. Yn barnodol, yr amodau hynny sy'n ymwneud â chyfrinachedd deunyddiau asesu. Bydd y recordiad ar gael i'r rheoleiddwr cymwysterau os bydd angen, a bydd hefyd yn cael ei gyhoeddi ar dudalen y cymwyster newydd ar wefan cybac. Sylwer, os gwelwch yn dda, nad oes hawl gan gynrychiolwyr i recordio sain na ffilmio unrhyw agwedd o'r digwyddiad hwn. Heno, please. Diolch yn fawr. Felly hefyd cwestiynau. Da ni wedi cladu ambell i gwestiynau gafodd ei anfon allan fel holiadur dechrau mis Medi. Mi fyddan ni'n mynd dros hwn ar diwedd y digwyddiad. Ond sylwer, as ar ben eich tab, os da chi'n defnyddio'r app Teams, heddiw mae gan ni Q&A. Hwn dwi'n annog chi ddefnyddio fel ffordd i ni gael trafodaeth neu unrhyw cwestiynau sydd gan chi. Oherwydd yn anffodus, gan bod hwn yn Teams Town Hall, dwi ddim yn gallu gweld dim un ohonoch heno. Mae'ch webcams, mae eich camerau, microphones i gyd i ffwrdd, a dwi'n hyd yn oed yn gwybod pwy sydd yma. Felly, os ydych chi eisiau gofyn unrhyw gwestiwn ar unrhyw adeg o'r cyflwyniad, plis defnyddiwch yr Q&A ar y top, yr cyflwyster gofyn cwestiwn, rhowch cwestiwn i fewn yn fanna, a fydd yna un o'r tîm yn ateb y cwestiwn, a wedyn fyddai'n gallu dod yn ôl ateb ar y diwedd rhag ofn bod mwy o bobl eisiau gofyn yr un fath gwestiwn hefyd. Ond un peth mi fyswn i'n annog i chi wneud ydy wneud hyn yn ystod y digwyddiad. Fel ni'n sôn, da ni ar Team Town Hall sy'n golygu mae yna 30 eiliad o saib rhwng be dwi'n ddeud a be da chi yn ei glywed. So dwi yn y dyfodol i ryw raddau. Felly, os allwch chi ofyn eich cwestiynau, mae hynna'n mynd i lleihau faint o ddisgwyl fydden ni'n gorau wneud ar y diwedd wedyn. Os gwelwch yn dda, diolch yn fawr iawn i chi am hynna. Hefyd, deunyddiau ar gyfer y digwyddiad. Bydd dylai bod eich deunyddiau cyn y digwyddiad wedi anfon i'r cyfeiriad e-bost. Wnaethoch chi roi pam oeddech chi wedi cofrestru. Mi fyddwch chi hefyd yn derbyn yr cyflwyniad yma yn ôl i'r e-bost yna hefyd. A dwi'n meddwl mi fydd Wyn yn rhoi cyflwyniad yn yr Q&A hefyd, lle fyddwch chi'n gallu cael mynediad ato fo yn fanna erbyn diwedd y sesiwn hefyd. Ond os chi ddim yn gallu, cofiwch hefyd, fel o'n i'n sôn ar cwbl o sleidiau cynt, mae'r recordiad yma mynd i gael ei wneud ar gael ar wefan cybac hefyd, fel fedrwch chi fynd yn ôl ato fo, yn hwyrach ymlaen yn y flwyddyn hefyd i atgoffa chi yna, os mae angen. Felly, fel ni'n dweud, fe enw i yw Deian Jones, dwi'n ymgynghorydd
pwnc gwyddoniaeth yma yn Cybac blwyddyn yma, ar ôl fod yn arweinydd maes gwyddoniaeth a technoleg yn Ysgol Gyfun Gwent Isgoed am nifer o flynyddoedd. Blwyddyn yma mi fyddai'n mynd trwy unrhyw fath o datblygiad proffesiynol gyda cymwyster newydd gyda chi yn yma. A mi wna i drafod mwy am hynna nes ymlaen hefyd, y cyfleoedd sydd ar gael. Ond dyma'r agenda heno. Felly, gychwyn efo, dwi yn mynd i wneud cyflwyniad a diweddariad ar yr gwyddoniaeth ar wahân. Rhaid ofn bod chi heb glywed am hwn hyd yn hyn. Wedyn, mi fyddwn ni'n mynd ymlaen i canllawi'r cymwyster newydd. Cyn symud ymlaen at yr cwestiynau a unrhyw gwestiynau sydd ganddo chi wedyn cyn gorffen. Yn ama fyddwn ni wedi gorffen o fewn awr. Dwi'n eisiau cadw chi rhy hir heno. Felly te hanner 4, dwi'n siŵr fyddwn ni wedi cyflawni pob peth. Oce. Felly, diweddariadau. Dwi'n siŵr bod chi wedi clywed, ond os nad ydych chi hyd yn hyn. Roedd coeddiad wedi cael ei wneud yn dilyn arolwg cafwyd ei anfon allan gan Cybac ar gyfer yr gwyddoniaeth ar wahân. Felly, prif newyddion allweddol sydd yn dod ohono fo ydy bod ein cymwyster tygau presennol ym mhyntiau bioleg, cemeg a ffiseg yn mynd i barhau tan haf 2031. Okay. Felly mae link ar y PowerPoint yma at canlyniadau yr arolwg a fedrwch chi ddarllen trwy hwnna os ydych chi eisiau gwybod mwy, ond mi ydw i'n mynd i fynd trwy rhai o'r prif pwyntiau gyda chi. Felly, o'r canlyniad yr arolwg oedd opsiwn 1 daeth i frig, sydd yn golygu byddwn yn newid uned 3, sef yr uned ymarferol yn y tygau bioleg, cemeg a ffiseg presennol. Ond fydd yr uned 1 a 2 ddim yn cael ei newid. Okay. Bydd uned 3 bioleg, cemeg a ffiseg yn newid i gyfateb i'r dull gweithredu uned 7 yr ymholiad gwyddonol y cymhwyster newydd y gwyddorau dwyradd, ac wedyn yn asesu'r sgiliau ymholi gwyddonol sydd yn dod gyda'r cymhwyster newydd yma. Bydd hwn wedyn ar gael i garfannau blwyddyn 10 sy'n dechrau ym mis Medi 2026. Mae hyn yn golygu bydd 8 tasg byw mewn canolfannau ar gyfer y cymwyster gwyddorau ar wahân, gall canolfannau ddewis o'r gwyddorau dwyradd, neu o dasgwydd i osod ar gyfer pob un o'i cymwysterau gwyddorau ar wahân hefyd. Yn ystod y digwyddiad paratoi addysgu, wyneb yn wyneb, byddai'n trafod hwn mwy efo chi mewn eiliad, mi fyddwn ni'n cael sesiwn fydd yn berthnasol o ran y newidiadau i uned 3 yr gwyddorau ar wahân hefyd. Felly, yr ei bioleg, cemeg a ffiseg yn yr digwyddiadau paratoi addysgu yma, mi fyddwn ni'n cael sesiwn ar sgiliau ymarferol a fydd hwn yn berthnasol iawn ar gyfer yr gwyddoniaeth ar wahân. Hefyd, cyn y digwyddiad paratoi addysgu, byddwn yn coeddi manyleb tygau bioleg, cemeg a ffiseg diwygiedig. Mi fyddwn ni'n datblygu dogfen mapio sy'n dangos pinnau ym mhle mae testun yn uned 1 a 2 y tygau bioleg, cemeg a ffiseg presennol i'w cael yn y tygau dwyradd newydd, gan grynhoi newidiadau allweddol o ran ffocws. Dylai defnyddio'r dogfen hon ar y cyd ar canllawiau addysgu cymwysfawr ar gyfer y tygau a y gwyddorau dwyradd newydd, a fydd hefyd yn cael ei gyhoeddi cyn y digwyddiadau. Hefyd, mi fyddwn ni'n cefnogi addysgu a dysgu trwy dynnu sylw at yr amrediad llawn o adnoddau dysgu cyfunol a'i labelu'n glir ar gyfer tygau bioleg, cemeg a ffiseg presennol ac wedyn y gwyddorau dwyradd newydd hefyd. Okay. Yn fan hyn, rydyn ni eisiau dangos i chi be ydy'r pecyn cefnogaeth gwneud i Gymru sydd ar gael hyd yn hyn. Felly'r manyleb newydd sydd dal yn gartref y cymhwyster newydd. Dwi'n siŵr bod chi wedi cael cyfle i edrych ar hwn erbyn hyn. Os nad ydych chi, peidiwch poeni, gobeithio fydd heddiw yn crynhoi bob peth ydych chi angen. Ond mae o'n bwysig bod chi yn edrych drosto fo mwyn gallu cynllunio ar gyfer mis Medi 2026 hefyd. Mae hwnna ar gael ar y wefan. Arweiniad i'r fanyleb, o ran hwn, mae angen chi fynd i'r dysgu cyfunol a yn cadw lle neu bwcio ymlaen ar gyfer hwn, ond mae hwnna ar gael i chi.
A hefyd taflen noson rhieni, noson opsiynau. Mae hwnna wan ar tudalen gartref cymwyster newydd neu ar gael yn fuan. Gweithio, os nad ydy o ddim mynd i fyny erbyn hyn. A wedyn sy'n dod â ni at heddiw. Hwn ydy'r sesiwn ola ar gyfer hyn, ond eto, os mae rhywun o'ch tîm heb gael cyfle i mynediad i weld unrhyw un o'r digwyddiadau yma am Gwyddoniaeth Dwyradd newydd neu'r Integredig, mae cyfle i nhw ailwylio unrhyw fideos ar yr wefan cyfach hefyd. A fydd heina yn cael ei uwchlwytho yn fuan iawn hefyd. Rydyn deunyddu asesu enghreifftiol. Mi fydd hein ar tudalen gartref y cymwyster newydd o fewn wythnos nesaf gobeithio ar yr ail ar 15 o Ragfyr. Mae hein yn mynd i fod yn adnodd hynod o bwysig i chi mwyn gallu cynllunio a defnyddio nhw i asesu eich dysgwyr yn ystod y flwyddyn. Felly mae'n syniad i chi lawrlwytho hwnna pan maen nhw ar gael a cael cipolwg drosto. A wedyn, yn y flwyddyn newydd, mi fydd y canllawiau i addysgu ar y tudalen gartref cymwyster newydd hefyd ar yr ail ar 20 o Ionawr. Mi fydd hwn yn mynd i llawer mwy o fanylder o ran syniadau am yr cymwyster newydd i chi hefyd, mwy na be fyddai eich yn wneud heddiw. Felly mae'n hynod bwysig bod chi'n defnyddio'r ddau adnodd yna yn enwedig cyn i ni ddod at y digwyddiad wyneb i wyneb. Felly, o mis Chwefror i mis Mawrth blwyddyn nesaf, mi fyddwn ni ystod eich diwrnod fforddian mewn swydd yn yr hanner tymor yna, mi fyddwn ni'n dod at yn gilydd a mi fyddwch chi'n gweld fi eto, a fydd o'n braf i fi cael rhoid gwynebau enwa a dod i nabod chi bach mwy hefyd dros yr digwyddiadau yma. Gewn ni cyfle yn fanna i fynd dros yr cymwysterau newydd ac gyda awduron ac arolygwyr fyddwn ni'n gallu edrych ar y cymwyster a datbygio rhai darnau a gweld yn union beth sydd angen ar gyfer y cymwyster newydd. A mi fydd hwnna'n digwyddiad diwrnod llawn hefyd. A mewn cwbl o sleidio wan, mi fyddai'n dangos i chi yn union lle fydd heina neu pa ddyddiad mae heina ar gael. Ac wedyn, arweiniad i'r arholiad, mi fydd hwn ar gael ar y porth yn tymor yr haf 2026. Fel o'n i'n sôn, dyma'r digwyddiadau ledled Cymru. Mae 12 ohonyn nhw. Mae gennym ni rei Cymraeg, dwyieithog yn Canolbarth Cymru, Cydag Gogledd Cymru a wedyn Cydag De Cymru wedyn. Felly heina yw'r dyddiau pwysig ar gyfer y rei Cymraeg. A mi fydd eich ysgol yn gyda chi wybod yn union lle yn union mae'r digwyddiadau yn agosach at yr amser. Dyna ni wedi mynd dros yr gwybodaeth pwysig i ddechrau fo. Nawr symud ymlaen at canllawiau'r cymwyster newydd. Fel yn ei dweud, cwbl o sleid enol. Mae'r manyleb ar gael ar y wefan cybac ar hyn o bryd, os nad ydych chi wedi cael cyfle. Ella bod yn syniad i chi gael copi ohono fo ar agor heno, fel eich bod yn gallu symud yn ôl ac ymlaen trwy'r tudalenau pan fyddai'n nodi rhai o'r tudalenau a gweld yn union beth sydd angen ehangu arno. Chi'n gallu cael copi ohono fo o'r PowerPoint yma ar ôl y digwyddiad, neu jyst mynd ar Google a rhoi Gwyddoniaeth Integredig a mae o'n un o'r rei cyntaf sy'n dod i fyny. Mae'n cyfac a ydych chi'n gallu lawrlwytho fo. O ran gorgyffwrdd cymwysterau ac yr amserlen, dyma i chi Gwyddoniaeth Dwyradd. Dwi ddim yn mynd i trafod llawer am hwn heno, oherwydd fy mod wedi gwneud hyn dros yr pythefnos dwytha. Ond da ni'n meddwl sydd dal yn bwysig os nad ydych chi wedi cael cyfle i fod yn rhan o'r digwyddiadau yna i weld yn union sut fydd yr cymwysterau yn edrych dros yr blwyddyn neu ddau nesaf. Nawr symud ymlaen i prif ffocws ni heno, sef y Gwyddoniaeth Integredig. Be sydd yn fan hyn yw yr hen gymhwyster, neu falle bod chi'n rhedeg gwyddoniaeth gymhwysol dwyradd neu gymhwysol sengl, gradd unigol.
Mae'r rhain ar gael yma fel ydych chi'n gweld fan hyn, ac os da ni'n edrych ar asesiadau gymwysol dwyradd yn y dyn 2 a 3, mi fydd hein yn digwydd yn y haf 2026 i ella eich blwyddyn 10 ar hyn o bryd, ac wedyn yn 2027 hefyd, mi fydd hein yn rhedeg. Mi fydd opsiwn ail sefyll wedyn yn Gwanwyn 2028. O ran uned 4 a 5, mae uned 4 yn mynd i fod yn rhedeg, neu wedi bod yn rhedeg, yn yr hydref yma, yn tymor yma, ac mi fydd hwn hefyd yn digwydd yn hydref 2027. Mi fydd uned 5 wedyn yn dechrau yn Gwanwyn 2026 ac yn Gwanwyn 2027, ond ni fydd opsiwn ni ail sefyll rhain yn 2028. Ac yr un math o beth wedyn ar gyfer y gradd unigol, lle mae gen i unedau 1 a 2 yn cael ei eistedd yn y haf 2026-2027, gyda'r opsiwn o ail sefyll yn y Gwanwyn 2028. A wedyn uned 3 a 4, yr un math beth, hydref ar gyfer uned 3, a wedyn Gwanwyn ar gyfer uned 4. Gyda dim opsiwn ail sefyll wedyn yn 2028. O ran y cymwyster newydd, mi fydd hwn yn dechrau yn mis Medi 2026, ac felly fydd yr arholiad cyntaf ar gyfer hwn, ar gyfer uned 1, yn digwydd yn 2027 yn yr haf. Ac wedyn pob blwyddyn ymlaen wedyn, mi fydd gan ni uned 1 a uned 2 yn digwydd yn yr haf, ac mi fydd ymholiad gwyddonol, sef uned 3, yn digwydd yn Gwanwyn 2028, ac wedyn yn Gwanwyn 2029 gan y blaen. Yr cymwystau TGAU Gwydd'iaeth Integredig gradd unigol, fel mae'r enw'n dweud, mae hwn yn gwrs gradd unigol, gyda 2 haen cyfrestru ar gyfer pob uned y cymwyster, ar wahân i uned 3. Felly ar gyfer uned 1 a 2, mi ydych chi'n gallu rhoi eich dysgwyr i fewn i wneud haen uwch neu haen sylfaenol. Mae haen uwch yn rhedeg o A seren i D, ac wedyn haen sylfaenol yn mynd o C i G. Gyda uned 3, nid oes haen gyda hyn, felly mae'r rhedeg o A seren i G. Gellir hefyd cyfrestru dysgwyr ar haenau gwahanol ar draws unedau. Felly eich haen uwch ar gyfer, neu haen sylfaenol ar gyfer uned 1, a wedyn eich bod nhw'n eisiau gwneud haen uwch wedyn ar gyfer uned 2. Nid oes hierarchaeth yn trefn cyflwyno'r unedau, felly gellir addysgu unedau 1 a 2 mewn unrhyw drefn, ond yn amlwg ni fydd yn gallu gwneud uned 2 yn 2027. Mae rhaid dechrau gyda uned 1 ar arholiad uned 1 yn 2027, ac wedyn yn y dyfodol wedyn, does dim hierarchaeth yn trefn cyflwyno'r unedau. Rhaid uned 3 gael eich o blaen yn ystod y flwyddyn astudio olaf. Mae hwn yn gymwystau'r gradd unigol, felly mae'r graddfa 8 pwynt o A seren i G. Dyma mapio yr asesiadau, yr haenau, a faint o farciau a faint mae hwn yn pwysoli ar gyfer yr TGAU. Felly mae gennym ni uned 1 a 2 fan hyn. Y ddau nhw yn asesiadau allanol, yn cael ei farcio'n allanol. Maen nhw yn arholiadau ysgrifenedig, ond os welwch chi fan hyn, mae uned 1 yn cynnwys cyfrin adnoddau i'w rhyddhau ymlaen llaw. So mi fydd hwn yn cael ei rhyddhau tua mis cynt, ac wedyn ar y diwrnod mi fydd dysgwyr yn cael ein glân a gwag ar y diwrnod i fynd yn yr arholiad ei hun hefyd. Fel yn wedi sôn, ar gyfer uned 1 a 2, mae haenau yma, haen uwch neu haen sylfaenol. Mae asesiad ar gyfer uned 1 yn 1 awr 30 munud, hefyd asesiad ar gyfer uned 2 yn 1 awr 30 munud. Mae pob uned yn 72 marc, ac maen nhw yn cyfri hyd at 45% o'r TGAU cyfan. Wedyn, pan da ni'n edrych ar uned 3, yr ymholiad gwyddonol ymarferol, mae hwn hefyd yn cael ei farcio'n allanol, ac mae o yn un ymholiad gwyddonol o dewis o 2. Does dim haenau yn fan hyn, felly mae'n rhedeg o A seren i G.
Ac ar y diwrnod, mi fydd disgwyl i'r dysgwyr wneud tasg ymarferol 1 awr, ac bydd ein tasg ysgrifenedig 1 awr. Bydd hein werth 28 marc, ac yn 10% o'r marc TGAU cyfan. Dyma i ni unedau a'r cynnwys. O'n i'n meddwl bod yn bwysig rhoi hwn i fewn, fel bod chi'n cael rhyw fath o syniad a lle dechrau cynllunio sut ydych chi'n mynd i strwythur eich gwersi chi. O ran uned 1, y ffocws ydy byw ar y ddaear, ac o fewn hwn mae gennym ni themau a is-themau. Y themau cyntaf yn fama ydy cynnal corff iach, a'r is-themau o fewn hyn yw deiet ac ymarfer corff ac atal clefydau. Wedyn defnyddio adnoddau'r ddaear. O fewn hwn, mae gennym ni egni mewn ecosystemau, cynhyrchu, dosbarthu a storio trydan, a defnyddio defnyddiau. Ac yn ola wedyn ar gyfer uned 1, mae gennym ni trefnidiaeth, ac yr is-themau yn hwn ydy ystyriaethau amgylcheddol trefnidiaeth ac effeithlonrwydd mewn trefnidiaeth. A wedyn, ar gyfer uned 2, gwyddoniaeth mewn byd sy'n newid, mae dylanwad 1 ar y ddaear yn cynnwys rheoli pryderon dynol ac amgylcheddol, hefyd carbon yn ein hinsawdd, ac edrych ar newid hinsawdd. Wedyn, themau arall yn uned 2 ydy bodau dynol yn y gofod, a fydd hwn yn ffocysu ar effaith teithio i'r gofod ar fodau dynol, heriau byw ar blanedau eraill a'r lleuad, ac hefyd cyfathrebu. Ac wedyn yn ola ar gyfer uned 2, edrych am gliwiau. Ac o fewn hwn, mi fydd disgwyl i'r dysgwyr edrych ar technegau biolegol, ffisegol a chemegol ar gyfer adnabod. Bydd yn amlwg uned 3, fel da ni wedi sôn yn barod, yr ymholiad gwyddonol. Gyda'r ymholiad gwyddonol, mae hwn yn ffocws newydd ar gyfer y cymwyster yma, debyg iawn i'r dwyradd, o ran mae ymholiad gwyddonol yn ganolog i'r cymwyster hwn. Mae'n cael ei asesu ar hyd uned 1 i 3. Ac mi fydd gan fi cwbl o gwestiynau nes ymlaen i ddangos i chi lle mae hyn i weld yn union sut mae hyn yn edrych. Ond mae pob uned yn cynnwys cyfleoedd strwythriedig i ddatblygu sgiliau ymholi, a dylid ddim gorffori styrlon o fewn yr addysgu a dysgu. Mae'r sgiliau ymholi gwyddonol sydd i'w asesu wedi rhestru ar tudalen 9, a mi fyddai yn mynd dros hwn chydig bach gyda chi ar diwedd yr cyflwyniad. Ond os ydych chi eisiau unrhyw arweiniad pellach, allwch chi fynd i'r fframwaith ymholiad gwyddonol a'r atodiad B ar y dogfen canllawiau addysgu. Hefyd, cynnwys sgiliau mathemategol yn hynod o bwysig o fewn y cymwyster yma. Mae'n rhan anatod o ddealltwriaeth wyddonol a dylid ei ymgymfforio fewn cynnwys y pwrdd. Nid ei addysgu ar wahân. Dylai'r gwaith cynllunio sicrhau bod dysgwyr yn cymhwyso sgiliau mathemategol perthnasol yn gyson drwy gydol ei astudiaethau gwyddoniaeth, fel sy'n cael ei amlinellu yn atodiad D, tudalen 46 o'r mynoleb. Dyma i chi cipolwg ar yr mynoleb ac yn ffocws yma ar uned 1.2, defnyddio adnoddau o'r ddaear. Fel sylwyr, mae gennym ni themau, a wedyn o dan y thema mae gennym ni'r narratif sydd yn rhoi rhyw fath o syniad o beth sydd yn cynnwys yr uned yma. Ac wedyn o dan hynna mae gennym ni'r is-themau. O fewn hwn, fel ni wedi sôn cynt, egni mewn ecosystemau, cynhyrchu dosbarth i astorio trydan a wedyn defnyddio deunyddiau. Ac ydych chi'n gallu gweld wedyn yr cynllun o ran yr is-themau, beth sydd yn cael ei cynnwys o fewn hyn. Yn yr is-themau, un peth newch chi weld sydd eich yn wahanol i'r hen fanyleb yw'r bonion o fanyleb. Mi ydym ni'n mynd i gael cyfle mwy i fynd i fewn a edrych ar hyn gyda mwy o ffocws yn y gwanwyn, ond dyma i chi enghraifft yn fan hyn o 1.2.1. So dylai dysgwyr wybod y canlynol, dylai dysgwyr deall y canlynol, a dylai dysgwyr allu gwneud y canlynol. Felly mae yna 3 gwahanol fanna, ond os ydych chi wedi cael cyfle yn barod i edrych ar hwn, mae yna bedwerydd fyddai'n trafod y munud. Ond fel hyn mae'r mynoleb yn edrych, a da ni'n gallu gweld wedyn
o fewn y cynnwys ar gyfer y bonion yma. Pan mae'r canllawiau addysgu'n dod allan yn mis Ionawr, wedyn mi fydd llawer mwy o fanylion yn fanna i chi i gallu ehangu ar y gwybodaeth yn yr manyleb. Felly dyma ni y 4 bonyn y manyleb, ac yn bryno iawn dwi'n mynd i sôn am hein. Felly dylai dysgwyr wybod, os mae hwn yn dod i fyny yn y manyleb, beth sydd angen yn fama ydy bod y dysgwyr yn dangos gwybodaeth a dealltwriaeth sylfaenol. Gallu adalw gwybodaeth enghraifft. Dylai dysgwyr ddeall wedyn, mae gofyn i dysgwyr ddangos mwy o ddyfnder o ran gwybodaeth a dealltwriaeth, cymhwyso gwybodaeth i gyd-destynau cyfarwydd neu anghyfarwydd, a gallu dadansoddi a gwerthuso gwybodaeth at bwrpas penodol. Wedyn, dylai dysgwyr allu. Gyda hwn, mae angen i dysgwyr gymhwyso'i gwybodaeth a'i dealltwriaeth at sefyllfa ymarferol, neu dangos i bod yn gallu cymhwyso sgiliau ymholi gwyddonol. Wedyn yn ola wedyn, dylai dysgwyr fod yn ymwybodol. Hwn, nid oes angen i dysgwyr deallt pob agwedd ar y cynnwys yn fan hyn. Defnyddir y datganiad hwn i osod cynnwys mewn cyd-destun. Hwna dwi'n meddwl ydy'r peth pwysig yn fan hyn, bod yr datganiad yma yn rhoi cynnwys mewn cyd-destun i'r dysgwyr. Felly dylai athrawon gyfeirio at y dogfennau canllawiau addysgu i gael arweiniad pellach ynghylch a dyfnder a hangder sy'n ofynnol wrth addysgu'r cynnwys hwn. Felly yn mis Ionawr, os ydych chi'n cael yr canllawiau addysgu, fydd eich bach mwy o fanylion yn fanna i chi. Ac hefyd yn Gwanwyn, pan fyddwn ni'n dod at yn gilydd, gawn ni fwy o gyfle i edrych ar hein mewn fwy o fanylder hefyd. Ella hefyd bod chi'n sylwi ar iaith y manyleb fan hyn. Os ydych chi'n gweld gan gynnwys, mae hyn yn golygu bod rhaid i'r addysgu'r cynnwys dan sylw ac y gall hon gael ei asesu hefyd. Felly mae'r unrhyw beth sydd yn gan gynnwys, mae angen bod y dysgwyr yn ymwybodol hyn, oherwydd gall hon gael ei asesu yn yr arholiad, ac mae angen ei addysgu i'r dysgwyr. Ond wedyn, os da ni'n gweld geiriau fel enghraifft neu megis, mae hwn yn awgrymau arweiniad yn unig ydy'r cynnwys yma. Gallu dewis enghreifftiau eraill os oes angen. Bydd y dull osod y cynnwys yn ymelaethiad yn cefnogi dealltwriaeth athrawon o fanylder hefyd. Os yw cynnwys gosodiad yn yr ymelaethiad yn gofyn am alw gwybodaeth i gof syml, fel enwi rhywbeth, ni fydd is-bwyntiau bwled yn cael ei defnyddio. So mae gen i'n enghraifft yn fan hyn o dylai dysgwyr wybod y canlynol, a wedyn prif nodweddion yn cysod yr hael o ran trefn, maint, cymharu, cyfansoddiad yr hael, ac yn y blaen. Gyda hyn, mae angen bod yr dysgwyr yn gallu nabod yr gwybodaeth yma a cofio fo i'w cof, adal o gwybodaeth yma. Os wedyn, da ni'n gweld is-bwyntiau bwlet, mae hynny'n dangos bod rhaid datblygu'r cynnwys roddi'r ymhellach. Fel yr enghraifft yn fan hyn, lle mae gennym ni mwy o aramlygiad i bylydriad cosmic yn y gofod yn gallu cael effaith ar iechyd, gan gynnwys niwed i DNA, mynegiant gynnau, neu newidiadau system immunedd. Felly gyda hwn, mae angen ymelaethu mwy ar yr gwybodaeth yma. Dwi ddim yn ddigon gallu deud, mae niwed i DNA yn digwydd. Mae angen bach mwy yn fan hyn. Ond eto, gwn ni cyfle i edrych ar hwn mewn mwy o fanylder yn y Gwanwyn. Un peth sydd yn gyson gyda'r hyn fanyleb ydy bod yr cynnwys mewn printrwm yn gynnwys haen uwch yn unig. Ar hwn, be o'n i'n trio dangos yma oedd sut mae dosbarthiad bioleg, cemeg a ffiseg ar hyd yr themau. Ac eto, gawn ni mwy o gyfle i edrych ar hwn, ond fel da ni'n gallu gweld yma, mae'r gyferyniad cyntaf enghraifft deiet ac ymarfer corff, mae llawer mwy o ffocws ar yr bioleg a ffiseg na cemeg. Ond wedyn ar gyfer yr ail is-themau, amddiffyn rhag clefydau,
mae llawer mwy o ffocws ar yr bioleg academig, a dim gymaint ar y ffiseg wedyn. Okay. Mae testunau bob cangen o'r gwddorau wedi dosbarthu ar hyd pob themau. Bydd hyn yn cael ei drafod yn fanylach yn y sesiynau paratoi i ddysgu yn y Gwanwyn, fel dwi wedi dweud. Okay. O'n i wedi sôn ynghynt am yr sgiliau ymholi gwyddonol. Dyma nhw yr 8 debyg iawn i'r gwyddorau dwyradd. Okay, so mae gennym ni'r 8 enghraifft yn fanna. Ond fel dwi wedi sôn, mae ymholi gwyddonol yn elfen graidd o'r cymwyster. So mae'n cynnwys yr proses o ofyn cwestiynau, archwilio syniadau a deall ffenonomau naturiol drwy ymchwiliad ymarferol a meddwl yn feirniadol. Mae'n cynnwys gweithgareddau fel arsylwi, arbrofi, casglu data a gwerthuso canlyniadau hefyd. Felly mae ymchwiliadau yn rhan strwythuriedig o ymholi gwyddonol sy'n canolbwyntio ar gasglu data i ateb cwestiynau penodol neu i brofi rhag dybiaethau. Mae rhain yn helpu'r dysgwyr i ddatblygu sgiliau hanfodol fel cynllunio, mesur, dadansoddi a mireinio gwaith gwyddonol hefyd. Fel dwi wedi pwysoli digon, nid yw ymholi gwyddonol wedi cyfyngu i un uned. Dylid ei ymgynffori ar draws pob uned i sicrhau bod dysgwyr yn datblygu a cymhwyso'r sgiliau hyn yn barhaus mewn cyd-destynau ysterlan. Diddorol. O fewn cynnwys y pwnc, mae nifer o enghreifftiau lle defnyddir y gair ymchwilio. Dyma lle fydd myfyrwyr yn gallu ymgysylltu a strwythur ymholi gwyddonol yma da ni'n gweld ar y chwith. O ran datblygu meddwl gwyddonol a arbrofol strategaethau arbrofol. Os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth am hyn, mae chydig bach mwy wedyn ar atodiad but dalen 43. Ac eto, yn Gwanwyn, gewn ni sesiwn yn edrych ar y sgiliau ymholi gwyddonol yma yn benodol i wneud gyda Gwydd'iaeth Integredig o fewn eich pynciau bioleg, cemeg a ffiseg a sut fydd hwn yn edrych i'r addau. Fel o'n i'n sôn, yn y gwyneb i wyneb, mae mwy o wybodaeth mynd i gael ei rannu o ran y cynnwys. Gan bod yr canllawiau ddysgu mynd i fod allan erbyn hynna, mi fydd yr deunydd asesu enghreifftiol wedi cael ei dosbarthu i chi erbyn hynna. So mi fyddwn ni'n cael mwy o gyfle yn y sesiynau yna wedyn i edrych yn fanwl ar bob uned, fel eich bod chi'n ymwybodol o be i ddisgwyl ar gyfer bob uned, a wedyn ni'n gallu cynllunio'n iawn ar gyfer mis Medi. Mi fyddwn ni'n edrych ar y sail rhesymegol ar gyfer dyrannu testunau i unedau penodol, ac hefyd edrych ar y sylwadau gan awduron yr deunydd asesu enghreifftiol am gwestiynau penodol. Ella pethau nodi, a cadw llygad amdanynt, ac yn y blaen. Ac hefyd mi fyddwn ni'n ffocysu ar manylion allweddol o'r canllawiau addysgu hefyd. Un peth mawr dylai bod chi wedi sylwi, os ydych chi wedi edrych ar yr cymwyster yn barod, neu bod newid mawr yn yr amcenion asesu. Os ydych chi eisiau diffiniad clir am y tri amcan asesu, gallwch chi edrych ar tudalen 35. Ond o ran yr amcanion asesu 1, 2 a 3 fan hyn, da ni'n gallu gweld y newid mawr yn amcan asesu 1, di newid o 40% i 25%. Ac wedyn mae hyn yn golygu bod yna llai felly o gwestiynau a dalw gwybodaeth yn mynd i fod yn yr cymwyster yma. O ran amcan asesu 2 hefyd, mae mwy o ffocws yn fan hyn ar hyn. Mae wedi mynd i fyny o 40% i 50%. Felly mi fydd mwy o gwestiynau wedyn yn edrych ar cymhwyso'r gwybodaeth a sgiliau gwerthuso dysgwyr. Ac yn ola wedyn, amcanion asesu 3, mae hwn hefyd wedi mynd i fyny i 25%. Felly mi fydd mwy o ofyn dehongli a dadansoddi, cymryd data, dehongli'r data neu gwaith ymarferol yn yr cymwyster yma hefyd. Okay. Ond eto, gewn ni gyfle i fynd dros hein yn Gwanwyn hefyd. Fel dwi wedi nodi ynghynt, mae deunyddau asesu enghreifftiol
a fewn yr wythnos nesaf mynd i gael ei ryddhau. Ac fel dwi newydd sôn, mae'r cymwystau newydd ma'n blaenoriaethu cymwyso gwybodaeth a gwerthuso gwybodaeth dros sgiliau adal o gwybodaeth sylfaenol i gof. Mae'r ddau sleid nesaf wedyn yn dangos i chi enghreifftiau o'r cwestiynau yma, ses enghreifftiol. Felly dyma un o'r rei cyntaf yma. Felly, os ydych chi'n edrych ar y cwestiwn, gobeithio bod hwnna ddim yn achosi gormod o broblemau i chi, ond mae hwn yn edrych ar, mae gennym ni set o data mewn tabl yma a cwestiynau wedyn yn dod ohono fo wedyn. Felly mae hwn yn edrych ar sgiliau ymholi. A dyma pam o'n i'n sôn ynghynt bod yr sgiliau ymholi gwyddonol yma yn cael ei asesu ar hyd uned 1, 2 a 3. Dim just yn uned 3, mi fydd yna cwestiynau ar gyfer cwestiynau ymarferol, ymholiad gwyddonol yn unedau 1 a 2 hefyd. Fel yn y math yma yn yma. Felly mae'r 4 marc yn yr cwestiwn yma i gyd yn mynd ar sgiliau ymholi. Felly dyna pam mae'n hynod o bwysig bod ni yn datblygu'r 8 sgil yna yn ystod ei amser TGAU. So dyna i chi enghraifft o un. Ac wedyn yr ail un, o'n i eisiau dangos i chi ffaith bod pecyn cwestiynau yn cael ei ryddhau ynghynt a'r math o cwestiynau sy'n dod o hynna wedyn. Felly dylia bod yr dysgwyr yn cael yr adnoddau tua mis cynt yr arholiad, a fydd cyfle wedyn iddyn nhw edrych ar rhain ac allai gwneud ymholiadau hunan i weld allai sylltu'r gwaith. Mae hwn yn beth da i wneud yn y dosbarth a meddwl am cwestiynau eich hunan. A wedyn ar y diwrnod mi fydden nhw'n cael yr pecyn eto, wedyn yn gallu tynnu gwybodaeth a cymhwyso'r gwybodaeth sydd yna wedyn i allu ateb yr cwestiynau yn yr papur arholiad. So, enghraifft yma mae gennym ni sgiliau ble mae fydd y dysgwr yn gorau edrych ar ffigwr 3 a wedyn cymryd y gwybodaeth o'r ffigwr yna i allu ateb y cwestiwn 6 yma. Reit, ail sefyll yn y cymwyster newydd. Ymgeiswyr cyn 16. Gall ymgeiswyr ail sefyll uned unigol unwaith yn unig. Defnyddir y sgôr GMI gorau o'i ddwy ymgeis. Os yw ymgeisydd wedi rhoi cynnig ar unrhyw uned ddwywaith a'i fod yn dymuno cyfresu amdani am y trydydd tro, bydd rhaid i'r ymgeisydd ail gyfrestru am bob uned. Byrir at hyn fel dechrau o'r newydd. Pan fydd ymgeisydd yn ail sefyll cymwyster, gall roi hyd at 2 gynnig ar bob uned. Fodd bynnag, ni ellir ddefnyddio canlyniadau o unedau a safwyd cyn dechrau o'r newydd. Mae'r rheol derfynol wedi gosod ar 55% o'r cymwyster cyffredinol, felly gellir bodloni hyn drwy gyfrestru'r gyfyngiad 2 a 3 yn y flwyddyn astudio olaf. Os yw asesiadau sy'n cael ei ail sefyll yn cyfrannu at y gyfyniad rheol derfynol 55%, marc yr asesiad newydd fydd yn cyfrif waith beth fo'i canlyniad blaenorol yn yr asesiad hwnnw. Felly mae hwnna'n bwysig i wybod. Ac wedyn ar gyfer ymgeiswyr ôl-16, nid oes cyfyngiad ar nifer o weithiau y gall ymgeisydd ail sefyll uned unigol. Fodd bynnag, defnyddir y GMI gorau o'r 2 gynnig mwyaf diweddar. Nid yw'r rheol dechrau o'r newydd yn berthnasol i'r ymgeiswyr ôl-16. Nid oes rheol derfynol sy'n berthnasol. Felly, symud ymlaen nawr at y cwestiynau a gyflynwyd ymlaen llawn. Felly, diolch yn fawr iawn i chi, os oeddech chi'n un o'r rei dath anfon cwestiwn i fewn. Ond mae cwpl o rei dwi eisiau mynd dros gyda chi heddiw. Y rei eich sy'n berthnasol ar gyfer yr cymwysterau i gyd, a mae yna un neu ddau sydd yn benodol ar gyfer yr un integredig hefyd. Felly, efallai os ydych chi wedi bod yn yr un sesiwn briffio ar gyfer mynoleb y dwyradd, mae yna rei cwestiynau yn cael ei ailadrodd yn fan hyn, ond mae yna ambell un sydd yn benodol i'r sesiwn briffio yma. Felly, I'm going to just diod bach, sorry.
Cwestiynau i wneud efo'r strwythur yma'n hyn. A fydd newidiadau ar ddulliau'r cwestiynau yn yr arholiadau, gan fod y rhain wedi esblygu dros blynyddoedd diwethaf, a fydd cwestiynau o bapurau blaenorol o'r cymwystau'r cynharach yn addas fel deunydd dysgu. Felly, mae nifer o newidiadau wedi gwneud i'r asesiadau. Da ni yn mynd i gael cyfle i fynd dros hyn mewn mwy o fanylder yn y Gwanwyn. Ond yn amlwg, mae'r cymwystau'r asesiadau wedi ei cynhyrchu mwyn bodloni galw i'r cwricwlwm i Gymru newydd. Felly, mae yna mynd i fod bach o newidiadau i'r math o cwestiynau a ofynwyd mewn cwestiynau papurau blaenorol. Hefyd, mae yna newid sylweddol yn yr amcanion asesu fel trafodwyd ynghynt yn does. Felly, mae'r terfyn pwysau wedi newid llwyr, felly mwy o ffocws ar yr amcanion asesu 2. Felly mae hwn yn mynd i effeithio ar yr steil o gwestiwn a be mae'r gwestiwn yn gofyn am. Felly, fydd papurau blaenorol yn dda ar helpu, ond mae angen cofio bod yna newidiadau mawr wedi bod hefyd, felly dyn nhw ddim yn mynd i fod yn rhai perffaith i ddefnyddio. A fydd arddull A, so'r asesiad ymarferol, dwi'n meddwl oedd y person yma'n mynd ar ôl, yn wahanol i'r system bresennol. Os felly pa mor wahanol, a pryd fydd samplau ar gael ar gyfer y rhain. So, bydd y ddell o ymdrin a ymchwil wyddonol ar asesiad uned 3 yn fama, yn cael ei cynnwys yn y digwyddiadau ledled Cymru. Mi fyddan ni'n cael gwneud tasg ar y diwrnod ar gyfer y pob gwyddor, bydd yn ffocysu ar yr arholiadau ymarferol yma hefyd a cael cyfle i chi cael meddwl am gwahanol fathau o ymoliadau sy'n gallu mynd gyda hyn. Okay. Felly fydd samplau hefyd ar gael yn yr deunydd asesu enghreifftiol. A yw ffenestr rhwng rhyddhau'r gwybodaeth am yr arholiadau ymarferol a myfyrwyr yn eistedd yr arholiad ymarferol, yr un fath ac o'r blaen. Mi fydden nhw'n eitha tebyg o ran bydd cyfrifiadau ar gael erbyn diwedd mis Medi, a wedyn bydd yr asesiad yn cael ei gymryd wedyn yn ystod hanner tymor Ionawr a Chwefror. Okay, felly gobeithio bod hwnna yn ateb rheina i chi. Cwestiwn yn fama, hwn yn benodol iawn i Integredig. Pam ydyn ni wedi colli'r asesiad seiliedig ar dasg o'r cwrs un wobr? Roedd hwn yn gyfle i'r dysgwyr llai abal gasglu chydig o farciau ychwanegol. Felly, Cymwystau'r Cymru oedd yn gyfrifol am gynhyrchu y meini prawf cymeradwyo ar gyfer y cymwystau'r newydd, ac roedd hwn yn cynnwys y strwythur asesu newydd yma ar gyfer y cymwystau'r yma. Felly dyna pam bod hwnna wedi cael ei ddewis erbyn hyn. Wedyn, ar gyfer bonion y fanyleb, dylai dysgwyr fod yn ymwybodol. I ba raddau mae disgwyl i ddysgwyr wybod y wybodaeth hon, pa mor ddofn mae angen i'r gwybodaeth fynd a fyddant yn cael ei asesu ar hyn yn yr arholiadau. Felly fel y sonwyd ynghynt, dylai dysgwyr fod yn ymwybodol, wel, y ffocws gyda hyn ydy bod ni'n rhoi cynnwys mewn cyd-destun i'r dysgwyr. Ond mi fydden ni yn cael mwy o gyfle yn y Gwanwyn i drafod hyn, a gweld yn union pa fath o enghreifftiau a dyfnder sydd angen ar gyfer hyn. A fydd hafaliadau yn cael eu rhoi ar tudalen 2 yn yr arholiad ffiseg. Mi fydd rhain ar gael yn yr arholiad ffiseg ac hefyd yn yr arholiad Gwydd'iaeth Integredig. Mi fydd yna taflen hafaliadau yn cael ei roi i'r dysgwyr yn yr arholiad. Reit, ac yn ola wedyn. A fydd gwerslyflau, trefnyddio'n gwybodaeth ac anoddau dysgu cyfunol yn cael ei rhyddhau ar gyfer y cwrs y gwyddorau ar gychwyn y cwrs yn enwedig yn y Gymraeg. Felly, gyda hwn, di Cybac ddim yn cefnogi llyfrau testun dim mwy. Mae mwy
o ffocws ar darparu cymorth sylweddol ar gyfer y cymwyster trwy'r adnoddau digidol, fel y soniwyd fan hyn, ei trefnyddio'n gwybodaeth ac adnoddau dysgu cyfunol. Ac mi fydd rhain yn cael ei rhyddhau yn ystod y flwyddyn. Pan maen nhw'n cael ei creu. Mae ambell un ar gael ar hyn o bryd, ond dim pob un. Wrth i'r tîm creu mwy, mi fydd mwy ar gael i ni, ond mi fydd pob peth yna erbyn diwedd y flwyddyn. Ac be newch chi sylwi ydy bod yr adnoddau yn mynd i gael ei greu o ran uned 1 gynta, a wedyn fydd yr uned 2 yn cael ei creu wedyn. Felly helpu chi gynllunio ar gyfer dechrau mis Medi wedyn. A wedyn hefyd, mae rai fi ddeud, yn ystod ein digwyddiad yn y Gwanwyn, mi fydda i'n mynd dros rhai o hein efo chi hefyd. Yn yr sesiwn ar Gwydd'iaeth Integredig, mi fydda i'n dangos i chi'r adnoddau dysgu cyfunol newydd a sut da ni'n gallu newid rhain chydig bach a teilwra nhw i siwtio chi, sydd yn eitha diddorol ac yn ffordd da iawn o adnodd da iawn i ddefnyddio yn eich dosbarthiadau hefyd, a ni'n defnyddio nhw yn aml iawn. Ac wedyn yn ola o'r cwestiynau gymryd ymlaen llaw, a fydd cwestiynau perthnasol neu enghreifftiol yn cael ei addasu a ychwanegu at y banc cwestiynau mwyn gwneud yn fwy perthnasol ar gyfer y cwrs newydd. Mi fydd yr deunydd asesu enghreifftiol yn cael ei ychwanegu i'r banc cwestiynau, ac wedyn yn amlwg wrth i'r blynyddoedd mynd ymlaen, mi fydd mwy o cwestiynau perthnasol yn cael ei ychwanegu wedyn. Felly, mwy o gwestiynau. Gyda hyn, dwi'n mynd i switcho edrych ar y sgrin yn fan hyn, yn ddeiriadau efo hynna. Felly, dwi'n mynd i gael hein. Hein ydy cwestiynau sydd wedi dod i fyny dros yr sesiynau da ni wedi cynnal dros yr wythnosau dwythau ar gyfer yr gwyddorau dwyradd ac hefyd yr sesiwn integredig wythnos dwytha yn y Gymraeg a Saesneg hefyd. Felly, os yna i gael hein i fyny. Y cwestiwn cyntaf ddaeth fewn oedd beth oedd y rhesymeg dros beidio cynnwys yr gwaith ymarferol penodol. Gyda hyn, yr pwyslais yma ydy bod yr cyfle wedyn i'r canolfannau i gwblhau yr sgiliau ymholi gwyddonol yma gyda'r adnoddau sydd ar gael iddyn nhw. Doedd dim ffocws ar beth oedd mae rhaid gwneud hyn, oherwydd i rei pobl doedden nhw'n methu cyflawni popeth dan nhw efallai ddim efo'r adnoddau, neu ddim yr ardal neu'r offer ar gyfer gallu gwneud rhai o'r gwaith ymarferol penodol. Felly mae hwn yn rhoi bach mwy o rhyddid i'r canolfannau i wneud be maen nhw'n gallu i gyd fynd gyda'r cwricwlwm i Gymru newydd. Felly mae'n rhoi y perchnogaeth ar y canolfan yn union i wneud be maen nhw'n gallu wedyn. Cwestiwn nesaf, a fydd cwestiwn arddull AEE ar gyfer ysgrifennu estynedig yn y cymwysterau newydd? Na. Ni fydd unrhyw cwestiynau AEE, yr ei 6 mawc fel traethodd yn y manyleb newydd. Nid yw hwn yn ofyniad i'r meini prawf cymrydwyo gan cymwysterau Cymru. Felly penderfynu gan nhw oedd hyn, ac felly nid ydyn nhw wedi cael eu cynnwys gan ni. A fydd yr amcanion asesu ar gyfer TGAU Gwydd'iaeth ar wahân presennol yn cael ei newid i gyd fynd â pwysiadau newydd ar gyfer y TGAU newydd diwygiedig yn y gwyddorau a Gwydd'iaeth Integredig yma. So, yr amcanion asesu. Gobeithio nes i fynd dros hyn ynghynt, ond dydyn nhw ddim yn mynd i cael ei newid. Does dim newid yn mynd i cael ei wneud i uned 1 a 2. Ond mi fydden nhw yn cael ei newid ar gyfer y uned 3. Felly mi fydden nhw'n cyd-fynd gyda'r ar gyfer uned 3. Cwestiwn tebyg un dwi'n newydd ateb yn fanna, a fydd tudalen hafaliad 2 newydd yn cael ei rhyddhau gyda'r deunydd asesu enghreifftiol yn Rhagfyr. Bydd, felly ar gyfer yr arholiad mi fydd tudalen hafaliadau ac hefyd yn yr deunydd asesu enghreifftiol newydd fydd yn dod allan wrthnos nesa, mi fydd hein gyda
tudalen hafaliad yn yr un ffiseg a'r Gwyddoniaeth Integredig hefyd. Yn manyleb newid, sut byddwn yn gwybod pa'r brofion yw'n ei gyda'r disgyblion? So, felly, yr un gwestiwn neu tebyg i'r un cynta. Y syniad ydy yma ydy bod o'ch chi yn rhydd i ddewis yr arbrofion sy'n addas i'r disgyblion a'r canolfan chi. O ran yr adnoddau a pethau sydd ar gael i chi. Mae'n dibwg iawn, byddwch chi'n parhau i wneud y tasgau sydd wedi bod yn llwyddiannus i chi yn y gorffennol. Eto, gobeithio yn y Gwanwyn pan da ni'n dod at yn gilydd, gewn ni fwy o gyfle wedyn i drafod hyn fel canolfannau a gweld beth sy'n gweithio, beth sydd ddim yn gweithio, a rhannu syniadau ar gyfer yr 8 sgil holi gwyddonol yma felly. Okay. Hwn eich yn cwestiwn sydd yn ffocws i ffiseg mwy, ond eich yn integredig hefyd o ran benodol iawn i Gymraeg. O ran yn newid i cyflymder bianedd felosedd, a fydd yn manyleb ffiseg TGAU yn newid i adlewyrchu hyn. O ran hwn, mi fyddwn ni'n trafod hwn mewn mwy o fanylder. Nes o digwyddiadau wyneb i wyneb yn Gwanwyn, ond mae cychwythyr ym mis Medi blwyddyn yma yn dylai ni edrych yn ôl ar os da chi yn dysgu'r ffiseg i weld yn union beth sy'n digwydd gyda hynna. A fydd y canllawiau addysgu ar gael mewn fformat Word? Na. Byddant cael ei ryddhau mewn fformat PDF, sef yr un peth ar gyfer y manyleb deunydd asesu enghreifftiol hefyd. A ddyn, a fydd cymwystau'r gwyddoniaeth ar wahân yn parhau ar ôl 2031. So, yn sgil cyhoeddiad, cafodd ei wneud, cymwysterau Cymru yn Hydref, mi fydd ymgynghoriad yn digwydd yn Hydref 2028 i hyn. Felly, cadwch llygydd allan am hwn fydd yn digwydd yn 2028 wedyn i allu codi unrhyw barn am hwn. A fydd dysgwyr yn gallu symud rhwng gwyddoniaeth integredig a'r gwyddorau dwyradd. Reit, rili pwysig ar gyfer ein sesiwn i heno. Mae hein yn gymwysterau hollol ar wahân. Mae'r gwyddorau dwyradd a gwyddoniaeth integredig yn ddau gymwyster ar wahân, gyda dim llawer o gorgyffwrdd rhwng y cynnwys. Mae'n amball un sy'n gorgyffwrdd, ond mae'r lle maen nhw wedi lleoli yn ystod y flwyddyn a'r unedau yn wahanol. Felly mae'n mynd i fod yn anodd iawn symud myfyrwyr o un i'r llall o fewn chydig wythnosau o ddysgu fo. Felly, da chi angen bod yn eitha penodol pwy sy'n neud be. Hefyd, mae'n bwysig nodi bod y gwyddoniaeth integredig ddim wedi bwriadu fel llwybr ar gyfer lefel A. Os mae rhywun eisiau mynd i gwneud astudio gwyddoniaeth yn lefel A, neu gwyddoniaeth pellach, dylai bod nhw'n eistedd gwyddoniaeth ar wahân, neu ei gwyddoniaeth y dwyradd. Gwyddorau y dwyradd. Iawn. Cwbl o cwestiynau sydd wedi dod i fewn o sesiwn wythnos dwytha yn benodol ar integredig. Rhai nhw dwi wedi sôn yn barod, a fydd pwysoliadau am canion asesu ar gyfer gwyddorau ar wahân, cael ei diweddaru, newid i gyd fynd, da ni wedi trafod hwn yn barod. O ran, mi fydd uned 1 a 2 ddim yn newid o gwbl, ond mi fydd uned 3 yn cael ei newid i gyd fynd ar manyleb y newydd. Yn yma, pa unedau fydd ar gael yn haf 2027? Ar gyfer asesiadau haf 2027, uned 1 fydd ar gael, ac wedyn bydd pob uned ar gael yn y blynyddoedd dilynol wedyn. Cwestiwn yma am y tysysgrif lefel mynediad. A fydd tysysgrif lefel mynediad ar gael i'w chwblhau ochr yn ochr ar dyfarniad sengl gwyddoniaeth integredig? Mi fydd o, ond mae cymwyster yma yn cael ei datblygu ar hyn o bryd, felly fydd hwn yn barod i addysgu
am y tro cyntaf ym mis Medi 2027. So mae yna blwyddyn arall ar gyfer hwnna. A wedyn, a fydd dysgwyr yn gallu cymryd y llyfrau'n rhyddhau ymlaen llaw i mewn i'r arholiad. Fel o'n i'n sôn cynt, mae'r adnodau yw'r rhyddhau ymlaen llaw ar gael tua mis cynt. Dyn nhw ddim yn cael mynd â nhw i fewn efo nhw, maen nhw'n cael copi flan wedyn o'r dogfen rhyddhau ymlaen llaw yn yr arholiad ar y diwrnod. Dau gwestiwn ola. A fydd y cymwyster lefel mynediad newydd yn lefel uwch na'r cymwyster presennol? So, bydd y cymwyster yn addas ar gyfer ystod y ddysgwyr o lefel mynediad 1, 2 a 3, hyd at lefel 1. So, mae hwnna'n cyfateb i TGAU gradd D. Wedyn yn ôl a wedyn, a yw'r oriau dysgu dan arweiniad ar gyfer addysgu'r cymwyster Gwyddoniaeth Integredig yr un fath ar neu'r TGAU Dyfarniadau sengl eraill. So, cymwysterau eraill sengl, ac yndi mae nhw yr un oriau dysgu arweiniad, sef 120 i 140 awr. Okay. Felly, dyna ni'r cwestiynau sydd wedi dod iddyn hyn. Eto, Dwi'n siŵr faint o'ch chi sell yna heno, ond os mae gan chi unrhyw gwestiynau, rhowch nhw yn yr Q&A wan, i ni gael trio edrych dros nhw. Ond tra da ni'n disgwyl am hwnna, oherwydd mae yna bach o saib rhwng ni. Dwi'n mynd i trafod yr cefnogaeth pellach sydd ar gael. Okay. Os ydych chi angen cysylltu gyda ni, neu yn meddwl am gwestiwn yn hwyrach ymlaen yn y noson, chi'n mynd tycio fewn eich swper heno, a fyddwch chi, dyle fi wedi gofyn hynna. Okay. Gofynnwch o trwy e-bost awch ar gwyddoniaeth at cbac.co.uk e-bost, a byddwch chi'n gallu cyfeirio'ch cwestiwn at ni. A fydd yna i Sarah Morgan ein swyddog cefnogaeth pwnc, a finna neu cynghorydd pwnc gwyddoniaeth, neu Llunos Wood ein swyddog pwnc yn eich atab chi gyda hyn unrhyw tebyg wedyn. Hefyd, os ydych chi wedi bod yn edrych am datblygiad proffesiynol mwy, neu eisiau dealltwriaeth newydd o'r cymwyster newydd, a sut i asesu dysgwyr yn eich dosbarth, y math o gwestiynau, dyn ni'n annog chi i rhoi cais i mewn ar gyfer fod yn arholwr. Felly, dilynwch yr link yna, www.cbac.co.uk/arholi, a rhoi cais i mewn i fod yn farciwr. Mae'n gweithio'n hyblyg, derbyn hyfforddiant cymwystwyr a tal, a chwarae rhan allweddol yn gwaith a helpu dysgwyr i gyflawni eu potensial hefyd. Felly, annog chi wneud hynna. Ac yn ola wedyn, os allwn ni, plis gofyn am unrhyw adborth am heno. So, gwerthuso digwyddiadau yma. Mae yna cwbl o gwestiynau ar hwn. Dwi'n meddwl wnaeth i gymryd mwy na 2 funud i chi lenwi. Ond fyswn ni yn bersonol yn ddiolchgar iawn i chi hefyd, oherwydd dyma digwyddiadau cyntaf i mi wneud. Felly fyswn ddefnyddiol gwybod beth sydd angen mwy o wybodaeth am, neu be oedd yn dda, mwyn i fi symud ymlaen a wneud hyn eto y dyfodol. Felly, plis cysylltwch efo ni, mae'r link yn fanna. Dwi'n eitha siwr neu jyst double checkio os mae mae Jody wan wedi roed do yn yr blwch. Mae gennym ni un gan Wyn neu Jody wedi roed link yn fanna i chi gallu SurveyMonkey. Chi allu rhoi, clicio ar hwnna allan i fan. So fi'n hynod o ddiolchgar os ydych chi'n gallu gwneud hynna i fi. Please. Wedyn, mynd i fynd yn ôl yn fama wan. I'r rhagor y gwestiynau, na i edrych yn gyflym i weld os mae unrhyw beth wedi dod i fewn. Y gwestiynau. Ti'n adael cwpl o eiliadau, munud bach i weld os mae yna unrhyw beth yn dod i fewn, ond gobeithio bod hwn wedi bod yn ddefnyddiol i chi.
heno ar ôl diwrnod hir yn yr ysgol, dwi'n siŵr. Efo amodau tywydd erchyll i rein o'n ni. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am eich gwrandawiad heno. Ac mi wna i aros am cwbl o funudau rhag ofn bod unrhyw gwestiynau'n dod i fewn. Ond dyna ni am heno. Ac ar amser hefyd, 3:04. Felly, diolch yn fawr iawn i chi. Edrych ymlaen iawn i weld chi yn mis Chwefror neu mis Mawrth. Okay. Felly, gofynnwch chi unrhyw gwestiynau, neu aros ymlaen am 10 funudau i drio ateb unrhyw beth sy'n dod i fewn. Okay. Does dim byd wedi dod i fewn, ac felly newn ni adael digwyddiad yn fan'na. Yn cofiwch os ydych chi'n meddwl am rhywbeth yn y dyfodol, sylltwch efo ni. A fydden ni mwy na hapus i helpu chi. Diolch yn fawr iawn i chi, mwynhewch gweddill eich noson. Fawr.